1K. So finally, tini ani channel o 1K subscriber wngkha, norok nugwi mankha screen o 1001 subscriber. Comment khaima simi bai bo wngglak norok, kaisa code rinai ang, 4 digit code. Hwnkhe norok je, ang je code rimani, o code no type khai norok comment ma khlainai. Hwnkhe o video ni bisingo no ang norokno code rinai. Hello, bayap song, bahai tongmai kha khlai norok jotono kaham no tongmai na hinwi. Hwnkhe haino hai norok bai tini kwtal video o malai phiyokha. Hwnkhe ang tini belai kheno happy, norok bo saiman khna. Finally, miya o ani channel 1K subscribe wngkha. Kamoni bagwi belai belai kheno ang tongthokha. Aswk din naising tongmani pore miya se ani channel 1K subscribe wngsio. Norokni hamjakmani bisingtwi tei norok full support ano khlaimani bisingtwi tei ani kosto khlaimani bisingtwi tei mwtairokni ashirbadni bisingtwi ani channel 1K subscribe wngkha. Hwnkhe norokno ang kaisa kok rijak tongo, 1K subscribe wngya sani swkang. Jephuru ani channel 1K subscribe wngkha hwnkhe norokno kaisa giveaway rinai hinwi. Hwnkhe amoni bagwi tini ang o video ma snamkha. Hwnkhe norok o tinini video o comment khaidi, like ridi, tei share khaidi, tei je comment khainani bisingo, borokni bisingo jeba khoroksano rinai. Hwnkhe comment khaima simi bai bo wngglak norok, kaisa code rinai ang, 4 digit code. Hwnkhe norok je, ang je code rimani, o code no type khai norok comment ma khlainai. Hwnkhe o video ni bisingo no ang norokno code rinai, hwnkhe norok tini video no pura full naina nangnai. Hwnkhe norok skip khaikha hwnkhe norok code number man glak. Hwnkhe je code number gwnang borokno, borokni bisingo no rijaknai giveaway. Hwnkhe norok please video no skip khaiwi norok paithak jora nai tongdi. Hwnkhe norok channel o kwtal hwnkhe norok video no nai tongo hwnkhe please subscribe khlai di tei bell icon sini di, joto ni notification manani bagwi. Hwnkhe tei bisi kok salai video no start khlai lai sinai. Miya o ang ani channel 1K subscribe wngkha hinwi kisa phano uansugwi maya. Hwnkhe miya to ang college o thang tongwi o. Hwnkhe college thaya sani swkango hwnkhe 979 subscribe tongmani. Hwnkhe college o thangwi ang kisa check khai naikha. Miya to ang kaisa camping video daya da. Hwnkhe amo bwswk views phaikha hinwi college o thangwi check khaimani pore o ekdom subscribe bari phaimani nukha ang. Hwnkhe no ang uansuk paikha tini jeska phano 1K subscribe wngano hinwi. Hwnkhe no tam khlaikha, PC on khaikha, college o PC on khaiwi ani Google account aro login khlaikha, login khlaimani pore direct live subscriber on khlaikha. Hwnkhe chini triad ni joto borok jotono 1K ni bagwi jotono excited wnglaijak, jotono naisinglaijak buphuru 1K kanai hinwi. Hwnkhe video bo chwng record khaijak, ang norokno phunugwi maya kho, hwnkhe norokno ang tabuk phunuknai. Hwnkhe norok miyani je 1K subscribe wngmani bwswk khe tongthokha ang, norok nai naidi tabuk ani reaction rok norok nai naidi tabuk o video o. 95, 96, 97, 98, dui. 99. Just one left. 1K. Yo! Milton, congratulations. Thank you, thank you. Yo, congratulations. Yes, thank you, thank you. Yes. So finally, tini ani channel o 1K subscriber wngkha, norok nugwi mankha screen o 1001 subscriber wngkha, belai kheno happy ang, tangwi hinkhe norok ano aswk hamjagwi subscriber khaimani bagwi tei ano support khaimani bagwi, omo hai kheno nokni teibo support nango. Norok nugwi mankha miyani video bwswk jora tei ang tongthokha, hwnkhe chini dolok bwswk jora tei ano congratulation khlaikha, norok nugwi mankha borok onek support khlaikha ano. Agini simi no support khlai tongo borok, hwnkhe aro besir bangni Bengali mangno bango, borok chini kokborok bujiya phano borok ani video no naio, ano support khlai tongo ta. Norok no ang tabuk 4 digit code risinai, giveaway ni bagwi, hwnkhe giveaway hwnkhe ang khoroksa no rinai 300 rupees, hwnkhe ang to ani to tak se 1K subscribe wng rok kubla, hwnkhe jephuru tei kisa next hwnkhe ang jephuru ani channel monetize wngo aphuru hwnkhe ang tin jona no giveaway rinai tei kwbang giveaway rinai, hwnkhe amoni bagwi norokni teibo support nango ang tabuk, tabuk to finally norokni hamjakmani bisingtwi ekta step to complete wngrakha, hwnkhe second step hwnkhe watch time. Hwnkhe baksa borok to saimana channel monetize wngna hwnkhe 1K subscribe wngna nango, hwnkhe 4000 ghonta watch time complete wngna nango. Hwnkhe amoni bagwi tei bisi nangliya ani watch time bo, hwnkhe norok tabuk ekdom video no full full naidi, full full naikha hwnkhe si watch time bo phainani dotino, channel bo monetize wngnani. Hwnkhe tei bisi kok saliya ang code sajinai norok kaham khe khwnai narwkdi tabuk. Code number hwnkhe 2580. Tei bisa sapinai 2580. Code hwnkhe 2580. Hwnkhe o code no norok tola o digit khai comment khaidi, hwnkhe norok nong bwkhani kunu kok sajaknai tongkha, hwnkhe norok to code ni pore tola o norok je norok bwkhani mote comment khaina muchung khaimano, tobo code tongna nangnai, je code gwnang boni bisingo no khoroksano rinai, je code siyawi haino comment khaimani borok khobjak glak participate o, hwnkhe je code riwi comment khainai borokni bisingo no khoroksano rijaknai. Hwnkhe omo announcement hwnkhe Monday dik rogo 1K subscribe ni celebrate khlaina hinwi ang uansugwi tongo, adino cake ranai, hwnkhe odino no announcement khainai o je tinini giveaway ni, hwnkhe norok phat phat comment khaidi, every comment box bo beglai ridi, tei norok like bo ridi, jeska bono 1K target like tinini video o norok jeska bono 1K target jeska bono complete khai rijabadi. Tei bisi kok saliya, ani channel o kwtal wngwi norok tabuk video nai tongo, hwnkhe please kisa subscribe khlai jadi, tei logi bell icon sini ang jephuru kwtal kwtal vlog upload khai hwnkhe norok jotono se notification norok manani bagwi. Hwnkhe tinini video omswk wngnai, haino hai norok next video o malai phinai.